Дролан доҕоттор, Алматыттан Таилаҥҥа газтаан эрэбит. Олунньу 19 күнэ. Туман боҕолорбут. Бу Казахстаҥҥа Сахалар аан Индрайвер манна үлэлиир эбит. Сколько языков ты знаешь, столько раз ты человек тен. Обещание билдерлер. สวัสดีค่ะ Welcome to Thailand Сайскай тылга холобур аччыктыыр диэн тыл суох. Каракан, ну, биличинки инкостеллер. Боровалан көрөр, барта контент Только доктор, көрүҥүттүү бу. Новые впечатления, новые люди. Пипидер олорор булахчы. Ол иһин үчүгэйдик олорор хатыыр булаан. Вы предприниматель и хотите защитить свой бизнес? Решение есть. Я Нюргун Ефремов, предоставляю услуги по юридическому сопровождению бизнеса. Я помогу управлять компанией легко и эффективно. Это важный шаг к системному росту. Со мной вы сможете защитить интересы, реализовать законные права и снизить возможные риски вашего бизнеса. Максимум преимуществ, минимум рисков. Юридическое сопровождение включает комплексное консультирование юриста, аудит деятельности компании с правовой точки зрения, проверка документа оборота, составление договоров с контрагентами и сопровождение сделок, работа с претензиями и другие юридические услуги. Делегируйте решение юридических вопросов на плечи нашей компании и будьте спокойны. Мы помогаем сохранить достигнутое и достигать новое. Таилаҥҥа Бангкокка кэллибит. Аэропортка автоматически уйаллар эбит. Иитэ ол. Сайдылаа дойдуга кэллибит быһа. Багажпытын ыллыбыт уонна ханна тахсарбытын көрөбүт. Онон дьоннор маннык табличкалаах тураллар. Биһиги дьоммутун пока булар иликпит. Биһи тууруллахпыт дии, ол иһин турбутугар киирэ сылдьар трансфербыт. Ону бу мантан калан буолан булумаары гынныбыт. Булумаары гынныбыт. Булуохтаах киһибит бэйэтэ биһигини булла. Табличкалаах сылдьар. Онно автобуска аллараа тээскэ түстүбүт. Автобуһунан барар эбиппит. Автобустар кэлин килэ айын быта. Так, таһычча хата уже кэлэн сып-сылаас иппитии олох. Может быть еще, кстати, какая ситуация. Выходите на пляж, Трансфер нам. никого нет. Но нет никого. Почти час. Час. Аны улахан автобустан кыра ол минивеннэргэ көһөрдүлэр. Кыраады сотуттан тахха быһылаах. Телефоммут интернеппит суох. Интернеппит суох иһин билбэппит. Какой отель у вас? Бэм. Абытай буолаары. Уу ыраас ыраас буолар. Бу маннык минивенни сылдьан барыларын быраҕаттаата. Уонна төрдүс этээскэ киллэрдилэр гостиницабытыгар. Рум-тур. Опа. Умная, душевая. Welcome. Чокка. Нормально. Элбэх. НАТО кондиционер бар, главное. Ага. Ух. Наһаа буотах. Так, сайыы, сай. Нена? Туган оливье салат. Ол нууччалыы туохтаах аҕалбыта. Нууччалыы менюлаах. Уонна Таилаҥҥа Паттайя кэлэн баран массыынанан айаннаан иһэн нууччалары эрэ көрдүбүт дии. Таайдары кытта нууччалар ахсааннара тэҥ-тэҥҥэ курдук. Элбэх баай бар. Чэрэ, дегустейшн. Ой, аппетит, э? Үчүгэй бөҕөтө. Мощный диye. Оливье салат ханна? Адарыла. Ада. Оливье буолуох. Чэ, пойдет. Хаччыларыттыбыт. Бу бабааттарбыт манныктар. 100 бат диэн ылата Хоккобайга икки мөһөөхтүтэ иккиэ төгүллээн биһа диэ. Грубо. Таһыччы итии да итии олох таастаха париккаҕа киирбит курдук. Үтүө күнүнэн доҕоттор, биһи Таилаҥҥа кэлэн олоробут. Таилаҥҥа өр сыл, уон сыл, Уон сыл, сыл олорбут Алена Львова кини Таилаҥҥа бэйэтин опытын туһунан кэпсиэҕэ. Үтүө күнүнэн. Үтүө күнүнэн. Хайдаҕый Таилаҥҥа? Үчүгэй буоллаа дии. Хаһан кэлбиккитий уонна тоҕо Таиланы талбыккытый? Аан бастаан 2010 сыллаах хаһынньана кэлбиппит табаарыстарбытынаан. Онтон дикарем диэн бэйэбит самостоятельно кэлбиппит путевканан буолбатах. Уонна наһаа сөбүлээбиппит бу дойдуну. Дьон наһаа үөрэ сылдьар дьоннор, бары наһаа элэккэйдэр, аһаҕастар, бары хайдах эрэ барыта наһаа размереннай, спокойнай уонна сып-сылаас. Ну, хайдах эрэ маннык сразу хайдах диэххэ сөбүй киһи астынар батта дойдуттан оннук курдук буолбута. Оччолорго эһиги кэлбит ханнык дьыл кэмэр кэлбиккитий? Биһи ровно хаҥа дьылы көрсө кэлбиппит. Оу, чай дэнэр дии. Ол иһин буоллаҕына, аха, тус тымныттан кэлбиппит, онно сразу сып-сылаас муора, фруктар аһа, пляжтар им буолан наһаа бастакытын маннык кыһыҥҥа кэлбит кыһын кэмигэр кэлбит буолан Ол кэлинчэ ону сылларга мода тэдэ били Таилаҥҥа сылдьар. Онно уже били мода үөдүйэн эрэрдэ. Онно ровно кэлбиппит. Аха. Ол кэмҥэ чоҕуна Ол кэмҥэ аха. Тугунан дьарыктанаҕыный? Мин пандемия иннигэр дылы, пандемия буолар дылы гостиничный бизнесинэн дьарыктаммытым. Аан бастаан буоллаҕына 11 сылтан сахаларга диэн хостел баарда. Аҕыйах хостоох, онно 4-5 эрэ хос баарда. Ону именно сахаларга анаан бэлэрэ туспа путевканан буолбакка бэлэри кэлбит дьоҥҥо биһи хос предоставляйдыр этибит. Уонна экскурсияларын, сынньалаҥнарын барытын били под ключ курдук оҥороҕун. Турагентство курдук. Турагентство будах хостел просто гостевой бизнес диэби курдук да болар болу да. Оны били кинилэр кинилэр ото били маннык атын дойдуга аймахтарыгар кэлэҕин бытта оннук курдук буолар больше всего. Аха, онтон уонаҕас сыллаахха уже атын улахан гостиница аспытым. Уже аан дойдуттан бардыттан дьонор кэлэллэр этэ. Уже били арый уровень атын уровеньҥа тахсар курдук, атын боруобалаан көрөн, атын омуктардын хайдах үлэлиир эбитин диэн. Онно Букин, Агода нөҥүө уонна Airbnb нөҥүө үлэлээбит. Хайдах эбитий? Эмиэ интэриэһинэй опыт наһаа үчүгэй потом киһи аан дойдуттан эҥин араас киһи барыта кэлэр. Ол иһин хайдах эрэ маннык били элбэх киһини билэҕин, элбэх дьон историятын истэҕин, игин ол иһин хайдах эрэ маннык миэхэ инэрг интэриэһинэй этэн үлэ. Манна Таилаҥҥа хайдах киириэххэ сөбүй диэн бастаан боппуруоһу ыйытабыт дуу эбэтэр төһөр буолуохха сөбүй диэн дуу? А, бастакы кэллэххэ да. А, холобур аан бастаан ханньана кэлэр буоллаххына, бастакы Россия Россияттан кэлэр буоллаххына, 4-5 күҥҥэ кэлиэххэ сөп. Туох да визата да дуга да суох. Ол кэнниттэн чугас дойдуларга тахсан баран эмиэ төптөрү киириэххин сөп. Визаран да? Визаран. Бордер ран диэн буолар. Бордер аха. Аха, эмиэ хоһуттан төрдөн биэскэ тураллар. Мен зияда хан киирдэхпинэ Өссө төрдөн биэс уһан биэри хаҥаш самтанаҕын. Аха. Оннук сылга подряд үстэн оруохха сөп. Ону билигин на правительственном уровне эмиэ обсуждайды сылдьаллар. Уһун күҥҥэ туран биэрэхтэрин баҕараллар. Элбэх турист кэлэн баҕараллар. Били пандемия кэнниттэн хаҥа восстановись буолан эрэр туристический бизнес, ол иһин уһатыахтарын баҕараллар. Онтон атыннан тугунан дьарыктаналлар туризмтан ураты? Туризмтан ураты Таиланд буоллаҕына бастакы очередь рис. Экспорт риса. Аан дойдуга хаама элбэх поставщик, бастакы почти биир бастакы поставщик буолар рис кенин. Уонна онтон атын буоллаҕына кокосовай арыы. Барда тыа хаһаайыстыба өттүнэн. Ананасы, ол фрукталар киреллер, кокосы, ананасы, дуриан, манго, Манго. манго, аха. Манго чөккөй манна. Да, уонна консервалар баалар дии тунец киэнэ. Бу эмиэ барыта бу барыта эмиэ Таиланд киэнэ. Уонна бу камералар Canon завода баар. Барыта манна оҥоһуллар, Таилаҥҥа оҥоһуллар. Техника эмиэ чэпчэки бата. Техника манна цифровой техника быдан чэпчэки аха. Видеокарталан барыппыт. Аха, эбэһэ. Бараннык гыналар. Э, да? Аха. Манны көрбүтүм эһэҥнэтин. Аха. RTX 3080 Ti чурдун 5000 баҕа. Аха, манна 12 чэпчэки, гигабайта. манна чэпчэки, аха, бараннык ылан бараллар. Сөп. Онтон виза диэн, виза диэн виза понятиетын картагарыйа Виза понятиета диэн була виза араас-араас буолар хэп. Холобур эҥкэлэҥҥин манна туох эрэ бизнес аһыаххын баҕарар буоллаххына, эн буоллаҕына главное онно хаччары наада. Туох баҕарар бизнес аһыаххын сөп. Холобур бэйэҥ. Оччоҕуна буоллаҕына эйиэхэ разрешение на работу диэн биэрэллэр, work permit диэн ааттанар. Уонна биир сыл уһуннаах виза биэрэллэр. Онтукаҕын буоллаҕына сыл аайы подтверждайдыыгын, оччоҕуна сыл аайы онтукаҥ уһаан иһэр. Эн онон үлэһи дьаанда? Мен оннук рабочая виза холобур. Онтон буоллаҕына өссө маннык диэн баар тыл үөрэтиэххин баҕарар буоллаххына. Холобур, тайский язык, тайский тылы или английский тыл, английскайгын үчүгэйдик үчүгэйдик кэпсэтэргэ кэпсэтэргэ аха. Оннук уровеннарынан араас-араас начальный диэн баар, орто диэн баар, онно туох диэн. Оннук языковой школалар бааллар. Олор эмиэ оннук визанан дьарыктаналлар. Ону ким баҕарар, хас баҕарар хаастаах киһи ону оҥотторон сөп. Кырдьаҕас да буол, эдэр да буол, онно олор буоллаҕына эмиэ биир сыл да? Эмиэ биир сыл. Круто. Аха. Аха. А так таайыстар жестко акценнаахтык английскайдыылар батта цух вообще делают дии. Та кинилэр били тыллар атын. Кинилэр тональный языктаах, тональный, ол иһин буоллаҕына кинилэр сорох буквалар биһи хаатыр букваларбытын хатаан хаҥарбыттар. Усуну бу таайдар наҕыл баҕайылар им балахта наҕыллар Аха, наҕыллар. Ну, туох баар били хоҕуруу дойдуга олорор дьон бары наҕыллар дии. Тоҕо диэтэххинэ наһаа итии. Кинилэр ханна да ыксаабаттар. Кыһын буолбат. Биһи курдук саха сиригэр курдук барытын сүүрүнэн сылдьыбаттар. Холор саха сиригэр туох дии? Тымныы буолан Тымныы буолан барытын түргэн-түргэнник гынаҕын. Уонна били хайыммыт наһаа кылгас буолан бардын успейдыһа тыыгын дии. Онтон манна буоллаҕына ким да ханна да ыксаабат. Манна тайскай тылга холобур аччыктыыр диэн тыл суох. Да? Голод диэн тыл суох кинилэргэ. Тоҕо диэтэххэ кинилэр хаһан да аччыктаабаттар. Аһыахпын баҕардым дииллэр. Атын аһыахпын баҕарабын дииллэр, но именно вот аччыктаан өлбүт иин диэн тыл суох. Сахаларыгар аччыктааһын диэн аччыктааһын, сутааһын, хоргуйааһын. Ону кинилэр хаһан да хоргуйбатахтар игин. Тоҕо диэтэххэ манна маска барда үүнэр. Ол иһин кинилэр онно ыксаабаттар, ханна даҕаны ким да ханна да ас куоппат. Мастан түһэр диэки курдук. Банан үүнэр, ананас үүнэр, барыта үүнэр. Эрилэҥнээн адьаха дьиба. Паттайя Сити. Туох тэнэрий да? Комментарийга суруйун эрэ. Сноуборд буотах. Эй, скейтборд буотах ти. Туох эрэ. Причалбыт киэһэ буоламмыт киэһэ киэһэ буолан арыһыр үтүдээнэ тахсабыт үлэйдии. Күнүс итиитэ эбэт абытакай балыксыттар причал улахан улахан. О, биһи оҕолонтон кэллибит. Бу манан паромҥа дьоннор паромтан иһиллэр эбит. Островтан иһин кэлбиттэр аа. Дэлби буһан хатан ылайан охтон биһиги биһиги түүҥҥү түлүрбэхтэр күммүт дьаһаланна. Аты үлэлиибит иин эрчимэн монтажтыыр хайыыр рендердыыбыт үлэ элбэх курдук. Түүҥҥү куорат уһуктар, халлааҥҥа сулустар, түүҥҥү Паттайяны көрө бардыбыт. Сүүрбэҕис градус. Хим биир, хим биир итии. Онон баран арый хамнаас курдум. Арый күрүс олох парилка тэтүүрэн арый. Мин халгыннаммыт ээ. Куурусса сүрэхтэрин чордон соккобай галлым. Хайдай? А, окей. Эсмен тугара темалы ыйдырын. Че барга? Минес пай, вон хамнаас пай. Thank you. Банан, шоколад. Ону битиэстэ. Абытай, тай, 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 тай. Спасибо. Easy card, картинг. Ол 7.11 диэн магазинтан симка атластыбыт. Симка сыаната 16 күннээх диэн баар эбит. 5G неограниченный интернет сыаната үс мөһөөх үс мөһөөх баат этэ, ол аата рублях алта мөһөөх буолла. Кэмитиэр тыһыынча икки мөһөөх буолла. Ровно икки неделя кэлбит дьоҥҥо. Үчүгэй эбит. Кальян. Дьявольский фрукт. One Piece. Инде курдук. Анимени көрбүччүнү билэргит буолуо. Туора киһи дьээбэ тастаралаабыт. Макдональдс. Руссо туристо. Движуха бөҕөтө. Концерт, клуб, кальян, рестораны, атыы-эргиэн, магазин. Туох туу ааттык ол ааттаабытын барыта баар быһыылаах онно. Полный. Вот расслабон. Pardon dedi. Марина. Марина Thank you. Таиланд аһын боруобалыыбыт. Бу крокодил ыллым. Он эрчимэн миэхэ тугар олбу. Үөн бөҕөтүн аҕалбыт. Таракаан, увеличинка иин көстөллөр. Такайыахпытый. Боруобалаан көрөп, барыта контент барыта егитискутуга. Чабастаан таракааннартан хаалыбыта. Бу личинкалар бардар. Бу личинка. Нормально эбитэ. Туохха майгынныыр эбитэ буоллар. Туох да диэхпин булбап. Аһыҥка. Аһыҥка кэллэ бу. Аһыҥка. Нормально бэбитэ. Чипсы курдук. Туох даҕаны туга суох. Аны крокодил. Crocodile, crocodile. Бу. Олох үчүгэй дии. Манна бile киһи хайыыр психологически бу үөннэр иин дии хайыын. Быһыанатынан буоллаҕына икки мөһөөх баар крокодил самый кыра размера ол аата түөрт мөһөөхтөн эрэ тахса. Оттон бу бу манна биир мөһөөхтө. Уопсайа алта мөһөөхтөн тахсаны бараатыбыт. Маннык интэриэһинэй астары амсайаарыбыт. Үлэҕэ тас дойдуттан кэлбит дьону ылаллар дуо? Үлэҕэ буоллаҕына, уопсайынан Таилаҥҥа маннык закон баар һэп, кинилэр гастарбайтердар утары. Холобур, таец үлэлиир миэстэтигэр атын омук киһи үлэлиэх уохтаах диэн боростуой профессияларга дии холобур. Эн буоллаҕына таксист суоппарынан сатаан киирбэккин, официанынан сатаан киирбэккин, парикмахерынан, барберынан сатаан киирбэккин, балыыһаларга үлэлии киирбэккин. Но холобур, ханнык эрэ тэрилтэ именно бу киһиэхэ наадыйабын, бу киһи квалификациятыгар, специальноһыгар айтишниктар, холобур дии, или переводчик, или туох эрэ эн туох эрэ маннык оһуобай специальностаах буоллаххына, эйигин ылыахтарын сөп. Онтон ол эрээри, холобур, эн бэйэҥ любой бизнес аһыаххын сөп. Ол оно бэйэҥ бизнес арыйдаххына, бэйэҥ онно үлэлээбэккин. Эн директор эрэ буолаҕын. Аха. Уонна туох, холобур, эн бизнес аһар түгэннээх буоллаххына, эбэһээт түөрт таайыһы үлэҕэ ылыахтаах. Ол оннук диэн закон баар. ИП диэн баар дуу или ООО дуу? ООО. Аха. Омуктарга ООО курдук аһаллар. ИП диэн хуохта? ИП диэн больше идея туохтарга, таецтарга бээлэргэр. Отон эти хокон Казахстаҥҥа да баар быһылаах, Турцияҕа миэнник быһылаах. Аха. Но Турция кэнэ наһаа барылары ол туруктары буотах, атын омуктары эмиэ, это сахалары эмиэ ылыахпын сөп диэн быһылаах этэ. Хуох манна оннук Манна холобур буллаҕына эн бу мин хахабын дии. Холобур эн миэхэ үлэлии кэлиэн. Оччоҕуна буллаҕына. Мин мин ап ааппыттан түөрт киһини үлэҕалыахтаахпын. Эн эн анныгар эмиэ өссө түөрт таайыһылы эбии үлэҕалыахтаахпын. Аха, оннук буолан тахсар. Онно уставной капиталын компаниян кэнэ эмиэ элбиир уонна налогун эмиэ элбиир. Оннук барыта оннук буолан иһэр. Манна кэлэр буоллахха ханнык харчыны ордук кэлэр, илдьэ кэлэр ордугуй? Билигин ити карталар бары үлэлээбэт буолбуттара дии. Ол иһин буоллаҕына туох диэн Union Pay карталара бааллар дии билигин. Аха, олор үлэлииллэр, холобур, онно онтон устуохха сөп манна харчыны. Уонна ити Казахстан, Кыргызстан карталара эмиэ үлэлииллэр. Каспи. Каспи үлэлиир, аха, точно үлэлиир ол. Уонна любой валютаны, атын любой валютаны дьэкэлиэххэ сөп, барыта котируйса гынар. Холобур, доллары, евро, юани. Ити манна биир уолу кытта билсибитим. Аты билсиэм да, просто хебелээбиттэрэ. Бу Мишель бар диэбиттэрэ. Если что, кини хаччыны уларытар диэбиттэрэ. Мишельдин көстөбүн, кожукуса шей байта. Аха. Оннук или кинилэр вот инник билигин уларытар дьоннор бааллар. Таилаҥҥа маннык автоматтар бааллар эбит. Поездка виктигин дьиэҕиттэн чугас буоллаҕына бу автомакка тиийдим диэн этэҕин, Мишель эйиэхэ кодтары ыытар, онно кодтарын хуруйаҕын, подтверждение, онтон подтверждение уонна эппит суммаҕын короче таһаарар. Наличными батами. Онтон киниэхэ переводтаан биһэҕин. Аха, оннук банкомат, ити банкоматтар инник үлэлииллэр. Бесконтактные переводы денег курдук. Дьэ, хаамай технигэ киирдибит. Таилаҥҥа тугу гыныахха сөбүй уонна тугу гыныах нааданы? Туох бобуулааҕый? А, бобуулаах диэн. Бобуулаах хаамай бастакы быраабыла диэн король семьятын уонна королю хайдах диэххэ сөбүй куһаҕаннык хаҥарыллыбат. Бу манна королевство диэн. Главный монархтара король буолар. Ол иһин буоллаҕына ити хаччыга баар игин король изображениета бар дии, король уруһуйа. Ону игин марайдыы оһохтооххун, дьон көрө турдаҕына адьатыы оһохтооххун, кинилэр тустарынан куһаҕаны Коммунистическая страна, да? Тоҕо монархия, конституционная монархия. Туох Англия курдук. Онно буоллаҕына королевская семьяны уважай, ну, убаастыыллар. Ол иһин кинилэри туох да диэн ханна да хоруйбаккын игин кинилэр тустарынан куһаҕаны ол хокуонунан бобуулаах хаайыыга барыахха Аха, уонна буоллаҕына бу манна буддизм диэ главный туохтара диэххэ сөбүй итэҕэллэрэ. Ол иһин буоллаҕына Будда статуяларыгар таххыллыбат. Будда статуяларын марайдаан манна хайдах диэххэ сөбүй Вандализм. Вандализмны хатааххын. Аха. Ону дьоннор манна хатааста хатаастылар иһин хаарыска түһэллэр дьэ. Онну диэн вообще кыныллыбат. Аха. Уонна ити хас биирдии тэрилтэ оннук маннык дьиэлэр интестарыгар ити домики для духов диэн баар. Онно эмиэ тугу да тыгыллыахтаах. Аа, били кыракый маннык домик курдуктар турар буолла дии. Онно дьоннор малларын иин урааччылар, ону маны ылааччылар игин. Оннук вообще кыныллыбат. Оттон накаастабыла туох буоларый? Холору бу даа таҕыстаххына. Накаастабыла штраф Уох бу таайцтар буоллаҕына уопсайынан наһаа туох дьоннор дии. Тулуурда хайдах тулуурдаах Терпеливые да. Терпеливые уонна хымнаҕастар, хымнаҕастар аха. Ол иһин турист бол эн туристкин көрөн бараннар мээнэ замечание диэхтэрин үһү. Но принципиальный соҕус дьонноро полиция ыҥырыахтарын сөп. Оччоҕуна штраф улахан улахан суумаҕа штрафтыыллар. Манна көҥүллэммэт электроннай сигареталар, вейпы, кальяны барыта бобуулаах билигин. Хэп уонна буоллаҕына общественный сирдэргэ, холобур, ити полицейский участокка, торговый центрдарга деген күннэ хадьыллыбат. Кылгас шортигынан, маннык маайканнан игин кэлиллибэт. Полицейский участокка диигин да? Холобур, полицейский участокка или туора офистарга, иммиграционный офистарга, бааннарга игин. Оннук кэлиллибэт бобуулаах. Ачана килэрбэтэр диэ. Аха, ону дьоннор били пляжка сылдьар курдук наһаа простойдук токуйдуллар. Ону биһи курорка сылдьабыт, ону киириэххэ сөп диэн ыллар. Оннук көҥүллэммэт. Дьэ, бүттэ да бобуулаахтарбыт. Ата основное бүттэ диэххэ. Сүрүннээн бүттэ. Дьэ, мин туох көҥүллэнэрий? Туох көҥүллэнэрий диэн. Отон ол бобуута суох барыта көҥүллэнэр. Холобур, да, холобур. Сыгынньах пляжка миһэтэх хөп диэ. Кынньах пляжка дьэ хөп, но кус сыгынньах будах. В пределах разумного. Сохтем буларый? Табиен да А так вообще не иду. Ага. Это маны уонна легалайз көҥүллэнэн турар Аха. Ити туһунан көрдүк Ити буоллаҕына 2 киһилаах бэсийтэн көҥүллэммитэ медицинских целях диэн дьигинэ. Аха. Аха, аны буоллаҕына ол иһин буоллаҕына холобур, конечно, көҥүллэммитин көҥүллэммит эрээри маннык уулуссаҕа мээнэ сылдьан или бу маннык кафеҕа олорон иһин биир тардыллыбат. Көрдүбүт, Walking Street-ка миһэ дьыппы. Аха. Марихуана вообще хардыы аайы дии. Аха, онно билигин бардан дук буолбут. Аха. Аны Туох эбит диэн. Киирэҕин онно онно эрэ тардар эбиккин. Аха. Онту да сылдьан тардыбат эбит. Көҥүллэммэт оннук. Ити Голландияҕа курдук кофешоптар диэн бааллар дии. Холобур, специально отведенные места. Онно эрэ буолуохтаах. Канадаҕа эмиэ баар, Америкаҕа эмиэ. Эмиэ оннук же принцип буолуо дии. Оннук же принциптаах, аха. Ото марихуана манна ол туох диэххэ көҥүл биэрэр иликтэрин иһин биир хайаабыттара буолуо дии. Ох, һин биир һин биир баар этэрээри ону тутулуннаххына улахан улахан туох штраф да буолар этэ уонна тюремный срок. Хаайыы диэ. Хаайыыга киллэрэллэр. Аха. Сарданан бастакы этээскэ шведский стол. Аҕыстан уоҥҥа диэри. Чэй баайбыт. Сахалар аан дойду устун барыта баарбыт быһалаах Таилаҥҥа кэлэн бу Мария Осипованы көрүстүм. Мария Осипова бэйэтэ YouTube каналларын арыһыдьар эбит. Дьон туһунан билигин кыратык кэпсиэ. Да? Аты кэпсээри кырдык. Хайы жан Паттайаҕа уонна YouTube канал туһунан кырдык. Так, Паттайаҕа оҕолорбун кытта кэлбитим. Бу булаана кэргэммин кытта кэлэ сылдьыбытым. Мин көсөбөн буолабын, ол иһин олоҕум барыта инник көс олохтоохпут. Москваҕа олорбуппут иннигэр, ол иннигэр Дьокуускайга олорбуппут. Уонна канал бар влог устабын в основном. Уонна эмиэ бэйэбэр интэриэһинэй холобур дьоннору подкастка устубутум хаста даҕаны. Паттайа хайдаҕый олорорго? Туох Ханна баҕарылардаххына локациябыт. Итии буолбатах да? Итии, төчөй. Улахан хаалбаппа хаахарбатахпыппа. Тугун сөбүлээтиҥ Паттайаны? Тугун диэ. Аан бастаан кэлэн баран биир күн буолбуппут уонна улаана основной билете хокуой турук кэлэ сылдьыбытым. Онно биир күн Паттайаҕаларбыппыт, онтон Саметка Самет хаамай үчүгэй короче. Куорат Ох, остров. Островка бес күн буолбуппут. Онно кэлэммит эмиэ үс икки күн буолбут баҕалаах. Үчүгэйдээкпин үчүгэйдик. А так айылҕата, муора чугаһа, халгына, ырааһа, халлаан чугаһа, муора чугаһа. Ититин уже Ититтен уже каһыллахана. Да, ититигэр үрэмэкэ дьон пока. Били стадии отрицания было пока что. Кэлэр не. Индрайвер манна үлэлиир эбит. Мотоцикл эмиэ акаастык мотоцикл заказтаатым да пока принимай диликтер. Мин барыахтаах ирим тэһин балачча. Сатыы биэс мүнүүтэ хаамаҕын диэн. Ону километра тэһэбитэ буоллар. А так мотиканта чордан баталаатта аҕыһын хопповай. Hello. Бихон бихон баатка алаата биир мэһэ хоккобайга кэллим. Көрөгө курдукта система таҥнаһа дьаллар. Халыҥ баайтык рубашка, спортивка, флисовый моонньох уонна сирэй бүөлүү курдугу дьаллар эбит. Таһырдьа 32 градус. Киһи буһан өлөр. Кинилэр кинилэргэ өссө даҕаны көһөн бүтэрик. Бу маннык терминаллар бааллар. Ол терминалынан хачча обменяйдыахха. Ол эбэтэр Саха уолун буллум Мичил диэн. Кини хаччыны обменяйдыыр эбит. Өссө хаһан билбэтим нормальный короче. 10 000 хоккобайы бу 4 4 мөһөөх баатка уларыттым. Кини телефонунан этэр, бу нөмер батта, онтон бу нөмер батта диир. Уонна хаччы тахсан кэлэр бүттэ. Перевод, изи карта. Гостиницам була бу тугар. Хануар. А, бу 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 дьэкэне турар. Чуп-чугас. Кэш наличка уопсайынан туох ханаата? Такси төлүүргэ, забегаловкаҕа төлүүргэ маҕаһыыннар элбэх баҕайы бары наличканан ылаллар. Онтон бу карточканан эмиэ бу Каспи баннаахпыт Казахстантан ылбытым. Бу маны туохха төлүүбүн? 7-Eleven Индия курдук арый официальный оҕус картанан ылыах ылын сөптөөх магазиннарга, бутиктарга манан төлүүбүн. Бу 7-Eleven там банан ыллым. Храм истины кэллибит. Истэҕит да бу туох эрэ тыһыыр. Бу мастарга туох эрэ чыычаахтар дуу или насекомайдар дуу баалар быһалаах харамайдар. Олору тыһыыллар. Кимтэн эрэ ыйытан билиэхпит. Туох тыһыыр эбитэ буолуо. Храм истины сылдьарга манна кэлэн бараҥҥын наличный метрээтэххинэ 500 бат буолар. Онтон онлайн ыллаххына Клук диэн приложениенан үс мөһөөх бат буолар. Пользуйтесь. Храм истины диэн отон таҥараларын дьиэтэ буоллаҕа дии. Ол тула киирэн истэххэ ойуур игин боҕотун уҥуордаан аһабыт. Ол аттар сылдьаллар холобура. Тоҕо игин диэн боппуруоска эппиэттиир кыахпыт суох. Гидпыт хоох бэйэбит бэйэбитигэр. Мексиканскай ба массыына. Уу кута сылдьаллар. Оо, да ну. Чөкөй доҕоттор, көрүҥүттүү бу таҥараларын дьиэтэ. Храм истины. Кирилиһинэн түһэн эбит. Чэ ба былыргы тутуулар игин мастара игин башы былыргылар ди. Кыргыттар үлэ бөҕө стамесканнан бу араската оҥорон баран мантыкайдарын куорат араас көстүүлээх сиригэр тарҕата уураллар быһыылаах. Гиппит омуктуур аһай рынок Тугар ойа саайан биэн аны. Кыраһыбайа хуох көстүүлээх илиҥҥэхэ биллэр. Эппиэтинэһэ кыра буолуо диэн Маны билин ойо. Ол сааһын утары охсуохтара билдэ маны. Маны те. Маны та. А, маны хай диирдэ. Ээ, маны аажу киирэн иһэбитте. It's okay? Чэ барса. Thank you. Ээ, бу кыра оҥоһуга дии. Кыра оҥоһуга битти. Бу храм кыра Ити улахан храм гыччатыллыбыта маннык. Вау. Көрөргө курдук бу баччааҥҥа диэри тута сылдьаллар. 1981 сылтан ыла улахан үлэ бара турар. Мына кыра-кыралаан храм кэҥээн улаатан иһэр эбит. Онно биһи бэйэбит кылааппытын эмиэ киллэрэр эбит. Кэлбит ыалдьыттар бары кыһаннар көмөлөстөхтөрүнэ. Бу кэннибитигэр Лека Верияпан диэн тайскай бизнесмен турар. Кини инициативатынан бу тутан хаалаабыттар. Бу храм 2021 сылтан 2025 сылга диэри тутуллуохтаах былаан быһыытынан. Hello สวัสดีค่ะ Welcome to Thailand Тай-тай-тай. Ромаҕа күүлэйдии кэллим. Вообще боройоҥҥо олорор эбит. Big Towers диэн. Онно бэтэр заллаах, бассейннаах. Билин кыратык экскурсия оҥоруохпут. Үчүгэй бу. Муораны көрөн олорон. Бассейн. Бау, бау. Паттайя. О, манна остров полкастачы. Бу кола баран турар. Аха. Буона. Аха. Башка смог кола бутте. Бу туох сумогай да? Это, короче, фермеры сжигают свои поля. Хаппыт оттор балар ди. Аа. Маннык балалар да? Ол смога кэлэр дииллэр. Жесткий смог. Жестко смогта. Бу дьаллар катердер кора. Ити катердара дело островка гаастылар таксистар. Хай? Маннык теплоход курдук баар, трамвай курдук. 30 бат, а так вот такие катеры, они стоят 150 бат, ну где-то в рублях 300 рублей, 250. 60 уонна мөһөөх, үс мөһөөх биһөн диэби курдук те. Разница Минут 40 на теплоходе, минут 15 на моторке. Өлүөнэ эбэни туоруур курдук ыйбатта. Саунец. Күлүккэ гин Алтаттан уонга диэрилли. Улахан буотаабытти. Иккис этээскэ бассейн. Уу, биһиги күйбэх ситээстэн түстүбүт. Чоккай дии. Күлүк иин. О-хо, бай. Паттайаҕа доҕордоох тугун үчүгэй. Махтал Ром. Табаарыһым Рома Майтонаҕа үлэлиир. Онто киниттэн улахан интервьюгун ыла барбатым. Тоҕо диэтэххинэ, кини Майтону туһунан элбэҕи кэпсиир кыаҕа суох. Ындыаҥ диэн курдук Кэлбитэ иһин ыраатта. Сыл почти буолла быһалаах. Ыраатта кэлбитэ. Үлэлии-хамныы сылдьар, шөбөһөргө олорор эбит, дьарыктандыбыт, сөтүөлээтибит, кэпсэттибит, аһаатыбыт. Четко. Футболу дьабыт Паттайаҕа нууччалар арыйын буолан. Вот. Олег. Денис. Көр биликки. Денис саха буола уонна Рома саха буола уонна мин. Уонна атыттар нууччалар буолан ойнуу дьабыт. Футбол оонньообутаҕар ааттан наһаа үчүгэй. Так, орто, орто темпалаах оонньуур. Ыксаабакка диэки курдук үчүгэй. Наһаа надорвайся гыммакка оонньуохха Так, протрузиялаахпын, конечно, тутан биллэрин сөп. Олорон, нормально буолар ини. Бум! Таайа соҕолор. Буолуһу дьалыр. Нучалар эмиэ бааллар. Нучалар манна олохсуйбуттар, маны тренердыыллар игин эбит. Ол анараа поляҕа ол нуча тренера сылдьар. Чаһы алтаны бааста. Алта чордон бэскэ манна уже хабыс хараҥа буола. Тэһэттэҕэ уже хабыс хараҥа. Недвижимость сыаната хайдаҕай манна? Недвижимость сыаната отон Дьокуускайга тэҥнээн көрдөххүнэ оннук дьаһыналаах курдук буолан тахсар. Квартиралар Аха. Уонна манна буоллаҕына черновой отделка диэн суох. Манна сразу барда под ключ оҥоһуллар. Уонна уже мебеллээх, техникалаах, утуйар таҥаһа кытары, иһитэ кытары баар буолар. Эн бэйэҥ малгын илдьэ кэлэҥҥин уже киирэн олорон киирэн бараҕын. Тугу да бэйэҥ отдельно ремонт оҥорбоккун, мебель атыыласпаккын, техника туруорбаккын, барыта уже бэлэм буолар. Онно табаарыспар ырыттым. Big House Town диэн да, Epic Town. Epic Towers, аха. Epic Towers олорор, онно однушка маннык Хоҕотох киһиэхэ идеал диэн курдук Санузела, душ, оны оронно студия. Студия. Аха. Үчүгэй бадьы, ресепшн үчүгэй, заллаах бассейннардаах. Аха, барыта оннук манна. Балконы киин, көстүүтэ үчүгэй, хүббэ ахсыс этээс. Кыаната 16 тыһыынча диэтэ. Аха, арендаҕа. Аха, арендаҕа. Аха. Ити сыһыналаах. Ити сыһыналаах. Аха. Тоҕо диэтэххинэ бу, тоҕо диэтэххинэ бу крутой район диэн буолар. Аха, муораттан, муораттан чугас игин, ол иһин инник сыаналаах буолар. Если муораттан тэйиччи буоллаҕына, сыана уже 10-12 буолан иһэр. Онтон буоллаҕына, трасса ыраат түгэр өссө ыраах буоллаҕына, 5-7 тыһыынча баатка да булуохха сөп. Ол аата 10 тыһыынча сокуобай. Аха. Боростой, боростой эргэ соҕус дьиэ буоллаҕына, даже чааһынай дьиэлэр бааллар сөп, коттеджный поселоктар диэн. Онно буоллаҕына икки утуйар хостоох, икки туалеттаах, улахан залалаах, холобур, 70 квадраттаах дьиэ, чааһынай дьиэ, коттеджный поселокка 12 тыһыынча баатка булуохха сөп. Төһө элбэх саха манна баарый уонна кинилэр тугунан дьарыктаналларый, тугу үлэлииллэрий? Ото билигин ити майтоналар бааллар, уонна айтишниктэр уопсайынан манна олорон үлэлииллэр условиялара наһаа үчүгэй. Класс, таҥас наадата суох диэбит курдук, уонна чэпчэки олорорго ол иһин айтишниктэр уопсайынан элбэх. Улахан аҥардар барыта айтишниктэр. Аһаа, уонна кыстыы кэлбиттэр элбэхтэр. Уонна уркатан олорор сахалар буоллаҕына, бу туристическай бизнестаах сахалар бааллар, кафелаах сахалар бааллар. Ким эрэ оздоровительнай өттүтүнэн массааһынан игин дьарыктанар сахалар бааллар. Уонна Бангкокка бааллар. Бангкокка оскуолаҕа учууталынан үлэлиир сахалар бааллар. Инник араас-араас көрүҥэр бардыгар бар. Саха эригэр кэлэ бара сылдьаҕын диэбитим дьону төһө бириэмэтин сылга Таилаҥҥа баргыный? Оттон үксүн үксүн манна барбын. Саха сиригэр барар буоллахпына биир ыйга икки нэдиэлэҕэ эрэ баран кэлэбин. Рабочай визаҥ баалына баалына. Ол иһин киирэ тахса сылдьахха. Оччоҕуна туризмынан эрэ дьарыктанаҕын да? То есть билигин гостевой дьиэҥ бар? Мин туризмынан дьарыктанабын, дьарыктанабын уонна өссө Дьокуускайга тайскай косметика маҕаһыыннаахпын. Аха, онон онно табаардары ыытан атыылыыбын. Ким диэний ол тэрилтэҥ аата? Тайшоп диэн. А, тайшоп. Аха. Сөп, сөп биллим аа. Кэргэним тайшоптан тугу эрэллэр курдук. Аны баранылааччыбыт. Ханна центрга ким Республикаҕа. Республикаҕа. Сөп, сөп. А, манна хахалар элбэхтэр дии. Аха. Ыһыах игин диэби курдук тэрээһиннэр буоллар да? Ото былырыын ыһыахтааппыт чэ. Дьэ. Бэсиигэр, бэсиин 19 күнүгэр уже ыһыахтааппыт, 100 киһи буолан ыһыахтааппыт. Онно били бастакы тэрээһиммит буолан кыратык долгутуулаах этэ. Ол иһин баҕар наһаа элбэх киһини ыҥырдахпытына хатаан оҥоруохпут суоҕа игин диэн, но ынырык үчүгэйдик ааспыта. Саха сирин пабликтарыгар дэлби таһаарбыттара. Ол онтон быйыл өссө уже ол урукку сыыһаларбытын, атын нюанстары көрөммүтигин быйыл өссө элбэх киһиэхэ оҥоруохтаахпыт. Аха, аха. Уже казахтар мунньахтыы сылдьаллар диэн миэхэ бээһэ ыыппыттара. Да? Биһэ сыахха диэннэр. Аа, киилэ тэрийбэккэ сылдьыбыттар. Ото казахтар хаҥа быйыл тэрийиэххэ диэн бу бэҕэһээ мунньахтыылар олорун инстаграмҥа көрөн ыыппыттар этэ. Оны биһи эмиэ тэрээһин уже токуйдуохха наада диэн. Все бади биһиги миллион дохуоппут сэр. Антон казахтарың 16 миллионтан да халар. Билигин 5 миллионнар быһалаах. Баҕар кырдык умыйлыппын сөп. Онно ыһыктаабакка дьаллар. Ото ыһыах киилэрин нарыс Ото кинилэр бэлэрэ, аны били Наурыстаахтара. Казах Казахстаҥҥа олорор хахалар этэбин. Аа. Э, олор этаҕын Олор этэбин. Аа, кинилэр аха, уже миэхэ миэппиттэрэ. Аха. Максим хайыха наада диэн. Аха. Спортивный сектор буолаан диэбиттэрэ. Да. Аты бэтим хайын. Дойду барыан хайын тохтобилбэт пока булаан Аха. Наһаа үчүгэй Рамаяна аквапаркаҕа сырыттыбыт. Киириитэ 2002 мөһөх уонна аһылыкка регенчэ. Уопсай үс тыһыынчаҕа чокка сыдьыахха сөп. Онтон элбэххэ ол бу кыракый маннык зоналары арендуйдуур буоллаххына өссө элбэх буолаҥҥыт сылдьар буоллаххытына өссө элбэҕи кырдык барыаххытын сөп буолуо. Манна көрбүккүтүн курдук вообще экстремальный аттракционнардаах эмискэ баҕайы түһүүлэр, эриллэҥнээһиннэр, таххан баран түһүүлэр, күөмэй бүттэ олох. Наһаа үчүгэй. Манна Таилаҥҥа өскөтүн кэлэр буоллаххытына, Паттайаҕа кэлэр буоллаххытына хайаан даҕаны аквапаркаҕа сылдьыаххытын наада. Must have. Үтүө киэһэннэн, үтүө түүнүнэн диэххэ дуу. То мантан ыла түүҥҥү олох аҕалынан Паттайаҕа билигин оруобуна 9 чаас буолла. Пляж кытыытыгар турабыт. Бу набережный оол онно көнөтүк бара турар. Уонна оол от күөҕү көр, уоту көрөҕүт. Ити буоллаҕына Walking Street баар сирэ. Хаамай Паттайа сүрэҕэ, түүҥҥү сүрэҕэ итиннэ баар, движухата. Билигин буоллаҕына биһиги тук-тук диэн массыынанан айанныахпыт, такси, аһаҕас такси. Ол онно 10 баат төлүүгүн уонна онно тиийэҕин. 10 баат эбэтэр, ол эбэтэр 22 хоккобай. Тук-тук. Walking Street. Элбэх дьон манна киирэн олорор, оторо-оторо тохтуур, ким баҕарар киирэн олорсон айанныан сөп тэҥҥэ. Бу манна кытыыга тутуһан олороххо бу бу курдук. Манна тайанан болороҕум, тураҕым. Кэллибит. Thank you. Да, жахадах кэллибит Walking Street. Элбэх киһи манна сылдьыбыт, ону соһуйбут буолуохтаах. Бу манна баар атыы, эргиэн, маҕаһыын, таһырдьааҥҥы куукуна уонна пошлай тема эмиэ манна баар. Пошлай диэн дьоннор бардыларга буола билигин эһиэхэ кылгастык көрдөрүөхпүт фоновой музыкалаах атмосферабыт ордут. Видеоҕа стариген манна бобуллубат нормальный. Таһырдьа була кэргэн буолла хана туох да диэбэттэр. How old are you? 19 саастаах уол көрүҥүтүн бөтөҕөтүн Show me your Bam! Бомба дии. Are you tired? Yes. 19 саастаах. Бөтөҕөтө олох хайа. Паттайя, Пхукет, Бангкок бу туристическай куораттар буолаллар. Бу дьоннор кэлэн баран Таилаҥҥа бу куораттары көрөн баран көрдүбүт диэн ылар Таиланы. Оннук буолбатах, биһи билигин эһиэхэ атын Таиланы көрдөрүөхпүт. Бардыбыт! Дьэ, кэллибит. Чанг. Чанг диэн арыыга кэллибит. Бастаах паромунан атта. Чаас аҥаардыы буола-буола сылдьаллар паромнар хастар даҕаны. Коллапс иһин улахан буолбат туһалаах. Эрээри Онно кэлэн турар. Тыал боҕо. Үчүгэй. Японкаларга тэбиристибит манна. Туох эрэ диэтэхпитинэ тэҥҥэ ой Образовательная система Кэлиэхтээх эрбитигэр кэллибит диин да. Кэлиэхтээх эрбитин билбэппит. Гостиница броньнаабатахпыт. Куда глаза глядят. Баран иһэбит. Муотик ыллыбыт, хаамыталыы хатаан бараммыт. Гостиницабытын бачааҥҥа диэри ылбакка сылдьыбыт. Бии бытыка куттулар. Оннос бытыка тахсар. Шор дөнөбүт. 40. 40 бат. Тиийэр Приключение көрдүү сылдьабыт. Гостиницалары кэрийэ сылдьабыт. Гостиница буола. Хостел, хотел дииллэр дуу. Үчүгэй баайылар. Барыта занятайдар, барыта хас эрэ эмэ күн, неделя, ый иннинэ броньнаммыттар. Биһиги вслепую кэлбиппит. Булуохпут диэн. Да булуохпут. Дьэ, наһаа үчүгэй залив кытыытыгар бунгало булуут. Бунгало диэн үүтээн курдук. Бурсудуга эттэххэ. Хыаны чипчики. 5 мөһө 30 баат буолла. Ол эбэтэр икки хыла иккигэ төгүллүүгүт. Тыһыынчаттан тахсар да. Оннук. Орон сотто туйбу. Сиэккилэ холодильник. Туалеппыт уонна душпут. Бүттэ. Минимализм. Наһаа үчүгэй. Ол розетка миин баар эбит. Вау! Чокка димин айылҕаҕа маннык. Айылҕаны кытта алтыһыы диэбит курдук. Оноппун баҕарбытым. Сиэн үтүө күнүнэн, дорообо. Дорообо. Хайа Таилаҥҥа хайдаҕай? Таилаҥҥа чэй бөҕө буо. Хаһан кэлбиккитий? Атын кэлбит биир сыл буолла, ровно. Эмиэ мартка кэлбит. Биир сыл хадар тыгыматык аста. То впечатление тохтохобүй. Барыта үчүгэй, хадар оннук үөрэнэн хаалаҕын. Уже манна Таиланы дьиэ-дьиэ курдук ылынабыт, онно холобур Дьокуускайга баран кэлбитим сайын. Онно манна кэлэрбэр наоборот дьиэбэр кэлэр курдук этим. Дуо? Хадар аннык интэриэһинэй баай этэ. Жестко оннук ахтан кэлбитим. Реально уже маннык манна баар эбит диэн дьиэм курдук санаммытым. Ол гынан бараары син биир холобур бу сайын эмиэ Дьокуускайга барабыт дьоннорбутугар. Онтон сайын Дьокуускайга диэбит курдук. Онтон кыһын манна кэлэн олоробут. Сайын кумаардарга диэ. Ото кумаардарга буолла. Онтон тоқ онно Дьокуускайгаттан Саха сиригэр сайын наһаа үчүгэй Оннук буолуо. Сөтөлөөн, оттоон диэп курдук айылҕаҕа тахсан. Бүлүүгэ бараҕын ба? Бүлүүгэ атын табылыннаҕын барыа дьэм ха. Онтон айылҕаларын көрдүҥ, күлүдээтиги тигин ду? Аха, атын наар островтарга сылдьабыт, холобур атын Таиланды көрө сатыыбыт, онно мана тохтоххо улахан дойду эбит. Холобур биһи тохха сылдьаликпит. Хоту диэки, хоту Таилаҥҥа бара дьахтын баҕарабыт. Онно вообще атын дииллэр. Хоту маннык ити древний Сиам диэн бар диэ. Ол древний Сиам туга духа ол онно бар дииллэр. Онтон манна Паттайя холобур тох больше тохтоххо туристический центр. Ол иһин манна больше итинник развлекательный соҕус өттүгэр элбэх соҕус досуг. Онтон Бангкокка баран сылдьыппыт, Бангкокка элбэх баай маннык современный азиатскай куорат туга бар. Маннык тыына диэххэ. Ол иһин интэриэһинэй баай маннык хантара маннык познавайдырга, культураны, дойдуну көрөргө игин. Элбэх сирэйдээх диэххэ. Тугу үлэлээн хамнаан бу ыраах Дьокуускайтан олороҕунуй? Онтон мин кэргэним холобур айтишник. Ону элбэх баҕайы киһи именно IT сектортан көстөхтөрө дии. Онтон кэргэннэрэ ким үлэлээхтэр, ким онлайн үлэлээхтэр, сорохтор. Вот холобур мин подругам манна самый алтыһар подругам кини онлайн үлэлиир. Мин бэйэм эмиэ в основном онлайн үлэлиибин. Онно плюс Дьокуускайга маҕаһыыным үлэлии турар былаа дии. Ол иһин урбаанньыттар эмиэ манна бааллар. Кинилэр бара кэлэ сылдьаллар диэн курдук. Бизнестарын көрөллөр, хайыыллар. Ото уопсайынан вот онлайн үлэлиир фрилансердар эми бааллар. Онно сорох дьоннор кэргэннэрин кытта кэлсибит холобур кыргыттар оҕолорун иин көрөллөр. Дьиэ кэргэнин бары көһө кэлэллэр бу. Аха, манна элбэх оҕолоох кыргыттар элбэхтэр. Ону садик, школа ыарахан соҕус. Ол иһин элбэх киһи дьиэҕэ үлэлииллэр диэххэ. Ата уолуҥ ханна сылдьарый садикка? Манна хата Паттайаҕа холобур нуучча садиктар бааллар. Бу билигин нуучча тугар олоробут кафетыгар. Ол иһин нуучча садиктар бааллар үс паар мин билэрбинэн. Ону биир ол нуучча садигар сылдьар. Сөбүлүүр аҕай. Аха, үчүгэй. Кини маннык куһаҕана диэн кэлээт да сразу ол садикка барбытыгар вообще нуучча буолан хаалбыта. Нуучча тылыгар көһөн хаалбыта. Онто дьиэҕэ син биир сахалыы кэстэ сатыыбыт, ол эрээри баһылыыр тыла уже нуучча буоллаҕа дии садикка сылдьан. Ол проблема баар. Ону кемите манна сахалыы садик арыйбыта буоллар наачый буолута. Бэбиситилер манна көһөн дии курдук Дии, онно курдук ахан. Онно биир кыһы агитациялатыыбыт. Интересные факты о Таиланде. Аҕыйах. Интересный факт, да. Манна летоисчислениелары атын. Холобур, билигин 2565 год быһылаах кинилэр летоисчислениеларынан. Аха, христианскай буотах. Мин мантан соһуйбутум диэн манна комардар эмиэ бааллар. Саһарҕалар. Ити харахар киирэр сахсырҕалар. Сахсырҕалар эмиэ элбэхтэр. Дьокуускай курдук буотах, конечно. Но син биир баалларыттан хадара соһуйбутум диye курдук. Аа, манна мин соторутааҕыта токуйдаабытым, хадара манна соска странный бэйэтэ, манна кыһын диэн суох холобур да, постоянно итии, постоянно маннык күөх от, хадах маннык тураллары мастар диэн хаҥарды токуйдаабытым. Ону оказывается бу кыһын буолбута типа кыһыннары ааста ровно. Онно ровно кыһын сезоҥҥа сэбирдэхтэрэ хайыыр эбит, түһэр эбит. Ону хаҥардыыры замечайдаабытым. Жестко сэбирдэхтиир буолбуттара. Онтон билигин уже барыта күөх буолбут. Бу билигин уже сайын саҕаланан эрэр Таилаҥҥа. Наһаа интэриэһинэй дии. Онно мастара постоянно оннук гынар. Постоянно оннук уларыйа сылдьар. Из-за этого маннык хаһан даҕаны голые мастар суохтар, турбаттар. Это вообще для меня, как для северного человека, вообще соска тохте курдук, чудо курдук. Бу нина Таиланд нина ханна эмит сатын тас дойдуларга сылдьыбытыҥ дуо? Тас дойдуларга кэрийэ эйиэхэ тугу биэрэрий? Ол иннигэр мин Грецияҕа олоро дьыбытым. Эми итии дойдуга. Үс ый курдук практикаҕа сылдьыбытым. Икки сыл сайын аайы практикаланар этим. Онно самый этник олорор именно турист да буолбакка именно олорор опыт тугу биэрэр эбит атын көрүүнү дойдуну уже туох курдук ханаабаккын бэйэн эрэ маннык мышлениеҕынан буотах но мышление холобур менталитетынан маннык ограничено диэххэ диэн ол иһин хайыгын кэниигин мышление жестко кэниир дьоннор атыннык токуйдуур эбиттэр дьоннор атыннык олорор эбиттэр диэни көрөҕүн ону маннык киирэн хаалаҕын ол атын эйгэҕэ оны ол онтон хадара маннык байаҕын диэххин сөп туох диэн выражение бар сколько языков ты знаешь столько раз ты человек диэн оннук курдук ити хас дойдуга олорбутун ол саҥа олох саҕаланар курдук билин билин такуйдаатаххына те дьокуускайга олорбут олоҕум вообще атын олох курдук билин манна олорор эмиэ атын олох как будто вообще совершенно этот новая жизнь диэххэ Эпсиэнилэр бүтүдү. Таби хөтүлү бардыбыт киһэ күн киирэн эрэр. Бу маннык. О, хада массажный бытта. Тоҕо үчүгэй. Эс. Буди бу. Бу-ба-ди-бам, бу-ба-ди-бам. Дьэ, хөтөлүргэ. Дьэ, хөтөлүргэ. Уол хаадьыкты. Төлөөн таҕыстыбыт. Хылаас олох. Өссө да түлүрбүтүн үчүгэйдик кэлин уступпут. Бүгүн бастакы киирии буолан бэйэбит үчүгэйдик доһуйдубут. Видео анаан кэлин уступпут. Наһаа 60 хоккубайга бу мин ыллыбыт сок уонна муора. Муора уже хараҥараал. На час. Вэу, вэу, вэу. Наһаа үчүгэйдик аһыылар иппэтэ биһи Атыыга Hello, what you cooking? А, креветки. Привет. Креветки. Обуш! Остров түүҥҥү көстүүтэ наһаа түүҥҥү буолан киэһэ аҕыс аҥаар буолла. Алта кэннэ барыта хараҥаран хаалар. Ыас хараҥа. Ыас хараҥа. Банан and chocolate. Just banana, okay? Дьэ бардыбыт. Көрүҥ үчүгэй баҕайы Ким эрэ дииллэр. А так, ааспыккам сайбыппыт. Оҕо этэ. Арыы кутабыт. Үрдүгэр тиэстэбит уурабыт. Арыы кутабыт. Икки бананы арыйабыт. Кытытын кыратык хорордабыт. Диэбит. Ой, Киинэ көрө сылдьарбыт тахса. Көрүө сериал көрө сылдьар. Yes, chocolate. Two. Uh-huh. How much? 50 baht. Банановое поле. Бананнар маннык үлэлэр. Амхах байтырылар. О, вообще, ох. Буһалик. Күпкө. О, хайда баттаан. Вообще дикий. Вообще то. Буһалик, ыраах эбит Тугуй бу? Тугуй буш? Дуриан Сиби Тибетиновый. Дуриан. А, били куһаҕан амтаннаахта. Диэбит туора дуриан иин диэбиттэр. Буруолайаан иин диэбиттэр. Туох эрэ хаҥарар манна көстүбэт. Атака күрүлгэҥҥэ кэллибит. Уолаабыт. Уу, такой кыракый. Кыс атаҕын балыктарга хит олор. Инстаграмын көрбүтүм. Аха. Онно еще биир түгэни скриннан ылбытым, онно билин ааҕан иһитиннэрэн. Таиланд – это страна разврата. Аха. Бу туора хымыйа баҕайы туохтарда, мифтарда. Ити мифтар, аха. Дьоннор инниктен токуйдуллар. Ону билигин мин ааҕан иһитиннэрим, онон прокомментирую диэн Таиланд – это страна разврата. Аха, дьоннор инниктен токуйдуллар, тоҕо диэтэххэ кинилэр кэлээт, кэллэ кэлээт, холобур Паттайаҕа кэлэллэр путевканнан. Уонна кинилэр ити Уолкин стритка сылдьаллар, ол оннук маннык били шоуларга сылдьаллар, уонна барыта били ол куһаҕан уулуссаҕа сылдьан бараннар, барыта оннук Таиланд барыта оннук тиһэн Ону на самом деле холобур уже туристическай куораттартан атын сиргэ таҕыстаххына дии, холобур кинилэр наһаа итэҕэллэрэ улахан буддистар буоланнар, кинилэргэ инник наһаа бопсоллор. Боболлор дии. Боболлор, аха. Инник ити ыгынньах кылгас юбкалаах дьар кыргыттары кинилэр инник сөбүлээбэттэр холобур. Да, Чапатайаҕар инник да? Аха. Оннук. Всех детей пичкают гормонами и из них готовят трансов. Аха. Всей деревней скидываются на операции. Аха. Итинник диэн эмиэ миф баар хэп, тоҕо диэтэххинэ ити бары Паттайа диэн гастарбайтердар куораттара холобур хэп. Онно буоллаҕына бары дэриэбинэлэртэн ити үөрэх оһуохтар игин кэлэннэр бары манна үлэлииллэр. Туох баар Бирматтан, Камбоджаттан, Лаостан игин үлэһиттэр бөҕө бааллар дии. Ону холобур именно манна туристический сервис буолан ити холобур трансвеститтэр шоулара баар, ити ол древний профессия представителлэрэ да элбэхтэр буоллаҕа дии. Ол иһин буоллаҕына ити гидтэр да инниктэн кэпсииллэр или ити YouTube блогердэр игин инниктэн кэпсииллэр. Ну, хымыйа бу. Ну, били кинилэр кинилэр оннук эрэ хаччалар өллөр дии саныыллар. Ол иһин буоллаҕына, оннук хымыйа, конечно, хымыйа. Ким да кими да Аха, ким да кими да ол күүһүнэн оҥорбот. Киһи бэйэтэ талар буоллаа дьолоҕун. На улице нельзя есть, вся еда заразная, вонючая, отравленная или с личинками. Аха. Итинник буоллаҕына тоҕо токуйдулар диэ. Ити бу манна били биһиги этэрбитигэр барыта санэпиднадзор игин диэн баар дии, ССК барыта ыраас буолуохтаах ин дьаһаныллар. Но ис иһигэр киирдэххинэ, таецтар аһылыгы храни гымматтар. Барыта сибиэһэй, барыта хаҥа буһарыллыбыт. Биһи курдук биир миискэ миини уһаран баран үс күнү уһа иһэригин диэн понятиелара суох холобур һэ. Ол иһин манна шанс отравиться на самом деле олох кыра. Барытын хиппилигин эрэ хиири буһараллар. Уонна холодильникка уура-ууралар хас да күн хранить гына гына иһэбэттэр. Аха, ону Ротавирус диэн туһунан истибитим дии. Кэлэн бараннар иһин биир ыныраттан кэлбит дьоннор хайыылар Ротавирус манна да. Мен, мин манна олох аҕыйахтык истибитим. Да? Аха. Холобур, Мин билэрбинэн икки да үстөрү киһи травискымыта хэп. И то буоллаҕына русская кухня иһэн баран травискымыттара. Аха, уонна биир дьоннор буоллаҕына торговый центр кафетыгар травискымыттара. А так уулусса аһылыгыттан травискымыт киһини истибэтэҕим. Ча уулуссаттан крокодилынан лашканан Аха, Скорпионами Тохто болбат. Бары албынныктарын баҕараллар диэбиттэр. Аа, отун Ох, ити буоллаҕына биһиги дьоннорбут уопсайынан генетически инник туох эрэ баар дии. Бары да подвохтаах курдук саныыллар. Онно били маннык дьон ис киирбэхтик этэригин диэн онно или хыананы бары түһэрсэ сатыыллар, или бары тоҕо тоҕо инник гыналларый, тоҕо чэпчэки баҕайыный, значит туох эрэ албыннаары гыналлара буолла диэн тоҕо эрэ бары инниктэн такойдууллар. Таиланд полностью живет только за счет русских туристов. Аха. Ити эмиэ ол основной туристар холобур манна кэлэллэр дии. Онно Паттайаҕа сылдьаллар. Ол иһин оннук барыта туристическай Таиланд барыта туристическай сирдиһаныллар. Ону дьигинэ туристическай миэстэлэр диэн бу Паттайа, Бангкок, Пхукет, Хуахин эрэ курдук куораттар. Оны бары нучалар ботаҕа була дии. Барыта онно онно хорух сиргэ вообще нучалары билде да үйэлээх харахтарыгар билде да көрбөтөхтөрө буола. Аха. В Таиланде везде зараза и везде, и в воздухе тоже можно умереть от смертельных инфекций. Аха. Ото чиз дьоннор бары манна итии дойду буоллаҕа дии. Сылы быһа отуттан таха кыраадыс холобур дии. Ону, конечно, барыта ити сыттаах, ити канализация сытагын иһин биир тахсар буоллаҕа дии. Уонна били ас тобохторо игин таһаарыллар. Уонна бу муора, муора продукталара, муора морепродукты балык иин сыта иһин биир баар буоллаҕа дии. Ол иһин бары биһи дьоннорбут били барыта ырааска үрдүнэн хаалбыттар. Барыта стерильнэй буоларын курдук, туох да көстүбэтин курдук. Манна хоҕуруу дойду буоллаҕа дии. Ол иһин бары кирдээхтэр, барыта зараза, барыта оннук диэн. Хайдах эрэ тоҕо эрэ инник диэн өйдөбүл баар барыларыгар. Ото джунглига сэрэхпит төһө сэрэхтээх? Ото джунглига, конечно, сэрэхтээх буолуохха наада. Онно били тропическай ити скалопендралар, скорпионнар, эриэн үөннэр, уонна вараны, өссө били тропическай пиявкалар баар буолуохтан маннык тоһоҕо курдук турар пиявкалар атаххар киирэллэр. Аха. Ото атак гиды кытта сырыттаххына нормально буолар. Кини билэр баханна баарыны. Ото гид гидтэр билэллэр, конечно, но эрээри били маннык таҥаһаҥ иин барта хабылаах буолуохтаах. Ээ, да? Аха. Уонна лихорадка денге бар өссө джунглига. Туйу. Аха. Ол лихорадка денге диэн буоллаҕына комардар ыстаатахтарына бэриллэр. Но вируснай температуралыыгын. Джунглига барахтаат үтэ. Ото хэп оны били эбэһээт репелленты туттуохтааххын. Комар эмиин уонна холобур джунглига трекинныы бараҕын диэтэ хаама. Ойуур быыһынан оччоҕуна уһун ботинка халыҥ ыстаан иин булуохтаах. Соответствующий таҥастаах булуохтааххын. Гольфтем ойнум диэн адам диэбитэ. Хаста хайан киллэрэр эбиппин диэн Арыы бүтүүтүгэр кэллибит. Бу хаҥас өттүнэн көрдөххө, гынан баран эргийбэт эбиппит арыыны хатаан. Стыковката суох, ол иһин төптөрү билигин айанныбыт. Чаһыы оруобун алтаҥаар буолла. Билигин көрөҕүт бу борук-сорук буолла. Чаас аҥарынан билигин ыас хараҥа буолар. Уһун синньигэс айан, айан, айанныырдаах айан буолар билигин. Ровно это 12 ааста. Чордон 2 мүнүүтэнэн айаннаан кэллибит. Тохтолоо. Сүрбэ үс, сүрбэ биэс, сүрбэ биэс километра. Бу Дом, милый дом. Сибирия. Сибирия. О, Сибирия. Сибирия. Гостиницабыт аттыгар бар Адмилов, Хахайынов, Пабжилов. Пабг. Say something. Say something. Hi โอ้มีกล้องด้วย She blew my nose and then she blew my mind. Oh, you tough woman. Ой, ласкай шоу О, бедалла. Уху! Туруору серпантиннар көрүҥүтүн. Бэм. Киһи миитэр гир. О, эбисээннэлэр сылдьаллар. О, биир хуо кытытыгар сылдьар. Бу сылдьаллар онно. О, пойдем по базару. Дьэрэ дьэрэ. Бардым быдьаалламмыты. Да. No, no. but it's weird, you know, it's so wide. I'm, I'm YouTube blogger. Can you say about elephants? Oh, probably the best ever ride I've had on the elephants. I was sitting in the back and then I sat in the front and he just took off and I was just riding on my own. Absolutely amazing animal. He's 32 years old. Ooh. Yeah, and the big one is 37, 37 years old. 1 hour is enough. 1 hour is enough. For me, I think it was enough. There's just enough to do. 2 hours is a bit too long because it's wobbly. And if you don't have the stomach for it, it's a little bit difficult, but it's really cool. What's the Have name? to try it. What's the name and where from? I'm Ashif. I'm from Vancouver, Canada. Wakanda. Canada. Ah, Canada. Wakanda. Wakanda. No, no, Wakanda. Thank you very much Canada. and good luck. Ага, э, манан тутуһуҥ диэтэ. Баҕар тохпутун хертин бугучуна да лах бит. Колбаси гынен. Банан аһатан эрэбит. Ноздрятыгар вообще Игорь утээбит. Опа. Тугун да. Опа. Thai children. Таиланд оҕолоро оскуолаларыгар кэллибит. Тура буолтурар. Тура таймара. О, библиотека. Отлично. Так, сыппыраларын даҕаны билбэт. Иккис кылаас быһыылаах. Быһыылаах. Бар, кылаас диэн бутаҕа булугулар да. Үлэҕэ үөрэтэллэр. Эмиэ үлэҕэ үөрэтэллэр. Ас буһарарга үөрэтэллэр. Эмиэ үлэҕэ үөрэтэллэр. Көрүҥүтүй бу тайдары, а? Барайарга. Бу полиэтиленовай бытыылкалары сааһылыырга. Чөбөргө. Үлэ дьоно таайыстар. Тас дойдулары көрөн киһи тугу ыларый, тугу билэрий? Оттон хаамай үчүгэй диэн били хаҥа обстановка. Уонна дьон хайдах олорорун көрөҕүн, атын дьону кытары билсэҕин, кинилэр хайдах тэҥнээн көрөөһүн курдук буолар иһин биир барыта. Эн олоҕуҥ маннык, кинилэр олохторо маннык эбитигин диэн. Онтон туох эрэ щелчок ыйын киирэр да бэйэҥ маннык сознаниеҥ уларыйар дуу, олоххун уларытаҕын дуу, көрүүлэриҥ? Көрүү оннук буолар буоллаҕа дии, аһаа. Киһи били биир кэм биир сиргэ олордоххуна хайдах буолан хаалаҕын диэххэ сөбүй? Стагнация. Аха, оннук курдук. Биир кэм биир, биир кэм биир, биир кэм биир. Онтон ол атыннык били расширение сознания курдук буолар. Ну, горизонт расширяется диэн да буолар. Аха. Атын новые впечатления, новые люди, барыта, ну, барыта ол биир кыратык уларыйар бу. Биш биирдэ эрэ олорор булахчы. Ол иһин үчүгэйдик олоро сатыыр булаан. Дии. Үчүгэй бу Таиланд киһи итэҕэйбэт даҕаны диэбит курдук. Итэҕэйбэккэ сылдьабыт. Астыгын. Наһаа үчүгэй икки нэдиэлэлээх сынньалаҥ буола Таилаҥҥа. Биһиги Алматыттан билиэт ылбыппыт, Эрчимэнниин икки буоламмыт, туурбуппут. Икки нэдиэлэҕэ самолет көтүүтэ, трансфер уонна гостиницаҕа икки нэдиэлэ олоруу, плюс завтрак. Иккиэммитигэр 130 тыһыынча, алаата 65 тыһыынча. Наһаа үчүгэй эбит. То Россияттан араас катары ыарахан буолуо, но Алматыттан үчүгэй эбит. Таиланд дьоно наһаа үчүгэйдэр, көрсө баҕайы дьоннор. Кирдэҕин аайынар, мичээрдээн, дорооболоһон, тугу эрэ тутан-хабан көмөлөһүөх курдуктар. Ол иһин киһи кинилэргэ хымнаҕас баайта кырдьар. Хымнаҕас диэн хайдах диэххэ безопасно сылдьабын диэн өйдүүгүн уонна дьоннор эйэҕэстэриттэн наар үөрэ сылдьаҕын, наар на позитиве сылдьаҕын. Таиланд наһаа үчүгэй дьонноох-сэргэлээх диэн аснаҕын аҕай. Таайыстарга да кэпсэппитим, онно туох дииллэр. Биһиги боростуой бодьоммут диир, дииллэр. Биһи олохтон ас баар буолла, кыракый дьиэбит баар буолла, үлэбит баар буолла, биһиги олус дьоллоохтук олоробут дииллэр. Били улахан туохха да наадыйбаттар, туора амбиция игин, баян-тайан баран игин диэбит курдук оннуктара суох эбит. Таилаҥҥа аҕыс миллион киһи олорор. Бу кып-кыракый кып-кыракый туохха да участокка диэбит курдук аҕыс миллион киһи олорор. Биһи онтон сүүрбэ төгүл улахаммыт буолуо республикабыт уонна биир миллиону кыайбаппыт. Ас сибиэһэй наар. Кырдьык, Алена эппитин курдук, аччыктыы диэни билбэттэр эбит. Аччыктааһын диэн тыл уопсайынан да суох эбит. Ас туһунан хитэри кэпсиир буоллахха, уличное питание полный, хас хардыы аайы иҥин ыраас аһылыктар, крокодиллар оннук-маннык, үөн-көйүүр, халбаһыы сибинньэтэ оннук-маннык полный элбэх. Манна соторутааҕыта легалайз көҥүллэммитэ, ол эбэтэр марихуана хас хардыы аайы атыыланар, табаах да быһыытынан баар, өссө туохха эрэ буккуйаллар, шоколад, бэчиэнньэ игин оҥороллор быһыылаах, ону маны барытын токуйдууллар эбит. Вот аны марихуана манна көҥүллэнэр эбит. Акаары ди, ди, эче боллун ди. А, манна таайыстар туох дииллэр? Миин көрөн бараннар хаха хириттэн сылдьабын диэтэхпинэ, билбэттэр хаха хири диэн тугун. Ону быһаараҕын, онно онно баар диэн, аа, онтон рекордтаахпыт, минус 72 градус тымныылаахпыт диэтэхпитинэ, оо, иин дииллэр. Хайдах олороотуй, эһи манны тууна дьаатый диэн соһуйаллар. Уонна этэллэр, кореецкын эбэтэр японецкын дииллэр. Капунка дииллэр оны, капункап дииллэр. Капунка диэн кыргыттар этэллэр, махтал диэн. Онтон уолаттара буола капункап дииллэр, пыннан бүтэрэллэр. Постоянно олох. Ас биэрэллэр, уонна бастаан капункап дииллэр. Аны капункап диигин, итилэр эмиэ капунка дииллэр. Аны махтана-махтана сылдьаллар, короче, наһаа үчүгэй. Сыана. Ас сыаната ол иһин чэпчэки манна, онтон холоон көрдөххө да, хахаһырыттан холоон көрдөххө чэпчэки. Онон аска спокойно сылдьыахха. Такси эмиэ чэпчэки. Мотоцикл ыҥырыаххын сөп, такси ыҥырыаххын сөп, эконом вариант ыҥырыаххын сөп, улахан автобус ыҥырыаххын сөп. Вариант элбэх, ол эрэн уулуссалар иһин кыраҕа соҕус буолан в час пик кэмигэр иһин биир пробка баар буолар. Ол эрэн это мотик решает, мотиги биһи вообще таптаатыбыт. Онтон островка бардаххытына эһиги мотиги ылыаххытын сөп правата да Мин правам суох, онно сылдьыыппыт диэбит курдук. Ону ким даҕаны хааллаҕан островка бэрэбиэркэлээбэт. Ол гынан баран бобуулаах, онон биир сылдьыаххына да, Паттайяҕа игин мин мотик ылбатаҕым, арендалаабатаҕым сэрэхтээх оҕус, штрафтыахтарын иһэ. Уонна туох диэн этиэхпин баарым. Тобу кэлиҥҥи кэмҥэ элбэхтик күлэ-диирим элбээтэ. Тас дойдуну киһи көрөн, элбэҕи билэр, культураларын үөрэтэр, тылы үөрэтэр. Уонна ол сылдьан киһи хайдар эбит. Хайдар, ол эбэтэр киэҥ көрүүлэнэҕин, маннык дьоннор олороллор эбит, биһи тоҕо маннык олорбоппут диэн толкуйданаҕын. Эбэтэр бу маннык дьадаҥытык олороллор эбит, биһиги бэккэ олорор эбиппит батта диэн эмиэ толкуйданаан уонна били хас биирдии норуот аайы иһин биир бэйэ-бэйэлэриттэн хайыыллар диэ. Ой, биһи куһаамаатык олоробут, маннык куһаҕан, оннук условият суох. На самом деле ылан көрдөххө, атын дойдулар өссө куһаҕаннык эмиэ условияҕа олороллор. Ол иһин инник эмиэ саныыр туохоҕус. Ону бэҕэт күлэйдээн, сайдын, кэҥээҥ, оччоҕуна эһиги бу аан дойдубут сирбит туһунан элбэх элбэҕи билиэххит. Уонна кэҥигит буоллаа дии, кэҥигит сайдаҕыт. Вот. Онон биһи олоруман, кырын саатын кэҥэтин, үүнүҥ, сайдын, этэҥҥэ доруобай, чөл буолун.